Kanamakinna tautia tia tei aika iai aika a kakanakoa rongorongoia. Ma ngaia are Kaain Tiaban, e wirikiriki tautia n anera. Bon te tia tei are e na karika te matatoa. E kabaea teuare tei arei temanna tei Amerika, ao teuare tei Arokan ma tauan Karakoa. Sorry, baby. Taraia nakekei, ao iai te teinaine ae kabaeara te bong teuana. Ao e tabe n nakonako i aon te bito. E a kunea, e a kunea naba tin te bito. E tabeka te ati arei. Ao e a kakikerakeia naba nakon te ati. Nei Tutu Tevina was a girl who lived in Kiribati in the ancient days. One day, while she was walking along the beach, Riki ni mauri. Mauri. Te boki ae I kani warekia nakoimi n te tai aei, e atuunaki te taeka ae kangai: Ko na norio te flag a tia, ko na norio te tia i temanna. Au wareware are I kan warekia n te boki aei, e reke n te page ae 10 ao 11. A warekia moa ni Kiribati. N te tai naba anne, i aon te aba ae Makin, ao e rangi n nanoangaia ana aomata te mitinare ae Bonomerio. A bon rangi ni maakuia kaain Tiaban ngkanne a kataia ni karaoa te kaibumtu ni mwenga. E koro ma te ben. E boboti tabeua baenikaina. E tawai tabeua takataka. E katoroa te ranibue. E kanoai bwatoro n te kamwaimwai. Ao e nako n taromauri Nei Tarikei. Come, come, come. Tabekan au kaibangaki e bon rawawata. Ma e roko Iesu ni buakai rawawatau ni kabane. E a katikui au mwioko irouna bwa e ataia bwa au kabanea bane arona.